KKCA langpher habaramai pen pherangke mai kangni Karbi kuru searching room mai chi hek pen KKCA amhang ke thek arni ke damtang chiti ni phai kritrok arni langpher habar bolong koma jipathu asai hemalong misen me et pen ke pachun pon aputha KKCA langpher habaramai la pen tirika mamai atum chingrum pet pen KKCA amhang ke thek arni talon pon asai ke pachun along nangka cherap nangka chito duna tuma phan kachuro la pen jurun epen akirwa lamthei pherangke thengno lamthei chipak lang pon tangte pherangke mai kang nipona lamthei pen no nang ton pen arjupon xina News Desk Report Public TV Karbi Anglong tangte apangsi media lo keklem abang fu mate share korte tuma karba padir lo pini pipo sinali tongpan coba panang kokma labang ke pini nali tongpan labang so education IB bolong koma jielong labang so sai hemalong nali tongpan na coba panang koke lalo kedamtang 16 September aku dak ili tong bolong koma ji school complex along kapaman pon ejor Asia Farman KKCA mate Karbi guru sa chingo mamai labang so indeng trok mang kete katalon ponolong jase me pera bang nili tum la nipai ingkoi rai koi niang bong sito dei polo September 2022 bong sito dei polo worki sitame nili tum piposi la bang sa mate aport tonte de bang ke la pulo je hala sohu ke claim ke dam nili tum la tirikam ameku mate kongchun bang la pengke nili tum ba hawara long meku kongchun bang ka do kabe manpe itu mate share korte roba korte itu alam itu sita me ba nilitu lapu hithi ba la soja ka bang nilitu menamane asai do koklo amasi hala so bangke ni pai koi rai ni la solo ma nilitu perangke pensita nilitu pacheta polong le delo wo pisita me nilitu pini apor ke me thek polong pe nilitu pini la bang so meilong ke than bang tu bang la pulo hala so hut 16 September hut adang pi pen kebang kibi kiti aklimang phar pen jinglok manping itu Karbi Anglong lo dak nili tum lokele mesi mate Karbi Anglong Autonomous Council iya pen jinglok MLA pen jing akhai pen jinglok la pen dak Karbi richu kaddo gawe habi bin putum alang litum kaddo gawe la bangso arni aporna chipi tum pen la bangso me mate nili tum dak langfera lo kapaman pon KKCA la maksud ding drop mang ke thega hut hawar nilitum ladak bolong komaji hawar mate langfera hawar along nilitum thaning korai isi la maksud ke claim pon along kaduk kabe bomul bokan kebe pen ching lo dak kado we chingki je tham pen la maksud amme sam jin pen ki chung kon ke nilitum dak hempu mukra pira sinja hir jumbe kelong lo busi nilitum ma thapon lo la pen thu jase beper bang nilitum kachoro pon kantung mala pulo nilitum da langfera lo manpeng itu mate itu machi homnai akai sar muduram nete langfera misi mate Karbi Anglong Autonomous Council ian akai pencing lo lapen da nilitum municipal board chairman pencing lo commissioner lapen da langfera lo mate bolong komaji nilitum hampang song doan lapen thu da sangkul hichielo chuyor chulang han ga chuyor lang ga chuyor lapuson hotel kedo aser korti etum o ka chuyor alali tum sita mepu mane asap komane pohona pidun dak social worker penangan do langfera long alali to na cherap na chitu tung geli tum alali to phan judune pin mate ninga klongpen kiro kapajir bangke ili tumai besira belali to phan kurban thupajir lo lapen ke bang jila por sita me la puson si nili to man bibi sure pencing lok ke claim ke da pencing lok kaddo ko be na cherap duni pusi nili to alang li to man an so se ni kete pon tu la pen ke nili to la bang som me ke paman pon tiri pi pen phana che tong dun me ko ke hai kong chun da pencing lok ahawar langsulia ahawar KKCA dikrong hawar KKCA dongkam mukam KKCA hawar me pencing lok dok muka lapen ke dak
nilitum lumbajong kaddo kabe labangso ahawar tin pen nangache tonglun kekesia hawaramai tumpan sitame alang litum labangso ni kecho kijun kedo ketha chingki jethana bangke kaddo kabe chingki pun mate kachingki jethan kecho kijun kaddo besitame alang litum sitame nilitum pen chora pen jonra pen laben ke ilitum da kikhibom kaddo kabe alang litum sina be kecho kijun isibet apor sinitum chora pen jonra pelo asila bangsolo kiru kethai kelele kedo an sitame nilitum ahin pen mate nilitum la tirikam pen jenglok hawar pen jenglok keklem dun na klem dun bangku serakorte tu robakorte kaddo pen nilitum alang litum aphan la bangsori kiru kethai lekai kaddo po athe muluk pi rat pi labangso posi kelele kechok siading sita nilitum alang litum aphan dia pu si nin chethelo la pentuke nilitum along labangso hawa labangso ari tirikama mege singlo alang litum nasi aku labangso hut ke claim ke dam pen jeglo kaddo be bangke alang litum si bohon polo alang litum pela ku to adu kontulo Perangke jeko enkode itu mah enkode kowe kami yang melakukan karang bagi bola kota tapi ini jasmen lain kedamtang 16 September all Karbi long kurusar tinggal mamai central committee pe nak pindah pohon nak bolong kamaji reception committee nile bantame kongchung bang arpuna ipanga anisi lada chokri chopi jo sai ke pachun ji aphan zihala so sai long nile tum langferalom se karti hormuan lapen kitun ke dang pencenglok asona mongkoan makenai lai nile tum sikpi dang pilo hal so tempen segarti kado wabita mipun pen itu pachun pono lapen lada ilitum reception committee pen kenang sop asai lahai kami ilitum chekler pono aji lada langfer constituency long ilitum ke giding atung kami dak nang cara mencetu nalo jalan itu mantan nilai hinben coro lo tapi nilai la reception committee ahin pen ke kan hijau ni nilai son mathawe lo la 16 angde abang ke nilai tum adjustment bet dah nilai tum reception committee doan laso asam chom tum an pen ke nilai tum kam claim cepadu pen labang so program bang nilai tum pachuni pon